Iran. Strait of Hormuz ijayo sikoyamba kutsekedwayo panopa ndi ma-Iranians. Amene anayitsekako before ma-Iranians ndi ma-British 1951 pamene ankafuna kupanga punish ma-Iranians popanga chiganizo kuti ifeyo oil wathu ndi wa ifeyo eti sazitengedwanso ndi dziko lina lililonse koma chani Iran. Nde ndikufotokozeni kuti kodi nkhani ya Iran ndiyo tani kwenikweni kuyambira mwina chama 1800 kuti ikhale dziko la Islam, kuti ikhale Islamic Republic. Chinachitika ndi chani? Nkhani yake ndi ma British ndi ma Russians zikwakuza modern. So Iran imachedwa Persia ndi maiko oyizungulira akunja, koma iyo kuyambira kale imachedwa kuti Iran nkati mwake mwa. So Iran imapangidwa rule ndi family ena yake amati Qajar family. So Qajar family nkhani yake tiyambire cha 1800 kwina konseko Iran inali ilipo for 2000 years inali superpower pa ma standards and time ineyo. So kufikira na 1800s Britain itayamba kupanga kutenga maiko ena ngati ku India uku, Russia imatenga kuntunda uku, nde amakhanga takubwera pakati chonchi akulimbira na India uku akulimbira njani kuntunda uku. So Russia imafuna itengebe mbali ina ya Iran chifukwa uku kuli Black Sea uku kuli Caspian Sea. Nde nthawi ya winter ma sea awo aja amapanga freeze imene amapanga limit ngati trade kuti mabwato sayenda, komano mafuna atenge no ma sea awiri wa Black Sea ndi Caspian Sea kuti azitha mapanga trade ndi zina zotero. So anamenyana ndi Iran ndi kutenga malo amenewo. So Britain foti inali ku India uku imachita mantha kuti ngati Russia ikutenga kuntundawo ikatenga Iran nde kuti itenga Herat amene ali malo a strategic kuti kungotenga Herat yo nde kuti akhoza kulanda India. So Britain nayo inapanga zotheka kuti ilowese pange influence Iran. So zaka zimenezo chama 1848 Britain inkafuna ilowe mu Iran itenge Iran, Russia so inkafuna ilowe mu Iran itenge Iran. Ndezi malimbirana amene bati ndakuzati I think chipeni ngapange tisapite ukapanga attack yayi koma tipange by influence. So that time Nasser al-Din amene anali ngati mfumu yawo anaona kuti ndalama zimanjepera, so anapanga strategy yoti azipanga ndalama kwa ma Russians ndi kwa ma British. Chimene china chiyambi cha kugulitsa Iran. So anapezeka kuti ma British aja anagaira ka influence kenaka ku Iran, ma Russians so anagairanso ka influence kenaka ku Iran. Ndiye kugulitsa Iran kuja kunapitirira from 1848 ukafika na chama 1890. So 1890 anapezeka komedwa ndalama zija akuja yekha for his lifestyle. Anabowa anthu 1890 pamene anapeza wapeleka tobacco business kwa ma British kuti aliyense afuna kugulisa tobacco, kugula tobacco panga china yonse azigula through middleman ana Britain. So anthu aku Iran anatopa nazo kuti ase watiwonjeza kuyambira umbuyo kuseja tipango kusekera. So anthu anapezeka kuti apanga call for parliament yoti pange limit ma powers mfumu ija chama almost after 1890 pamene anapanga za tobacco zo. So officially anapeza apanga parliament yao 1905 pamenepo. So anapeza apanga parliament ija akufuna apanga limit ma powers mfumu. So mfumu ja sizinkansangalasa komanso ma Russians sizimasangalasa koma zoti ndikukhala opposition ndoti influence zikhala. Anatumiza ma soldiers 2000 anakazungulira parliament nthawi imeneyo 1911 ndikukaphulisa ndikuombera parliament ndikupha anthu ndikutenga ena kumene uja. You see injustice inayambira around that time. So ma citizens anavuta kwambiri, ena anasalabe anapeza kuti akupanga chani influence anthu ena to fight back. Fika na kuti chama 1907 anali kuti before kupha anthu parliament 1911 anapezeka kuti part of the deals apart from ya tobacco anapereka oil exploitation fana yasa anapange discover oil time ineyo anapereka oil exploitation kwa British engineer. The British engineer anayamba kupanga search for oil I think 1901. So anapanga search for oil for 6 years anampeza oil ja 1907 anampeza oil wambiri wochuka kwambiri. Naweza oil uja anapeza wathandiza kupanga fuel ma ship ma British kuchoka kumena maika ko kufika no mayuza oil. I think inazikambanga mu video yake kuti ma British ankayuza coal. The advantage ya World War I
inachitika foti anapanga switch to oil. So oil ambira machokera kutiko ku Iran pamene panabwesa establishment ya makampani ngati BP, British Petroleum. World War I yachitika chifukwa choti ama-user oil uja samapasa ine akaja ndalama ija napeza about 2 million Iranians anamwalira. So you can see my Iranians akungovutika with time. Fika na meneno Russia no imasintha no Soviet Union inapeza kuti yapanga retract kuchoka ku Iran kuja then akhanga ti Britain ndimene asaliyano ndi influence kumene kuja so zonse zimene zimachitika no later zinali m'manja mwachani mwa British. Ndiye kunazabwerano Shah wina akamati Reza Shah anabwera 1921 ndanena kuti tavutika kukwana ndikufuna kuti anthu anga atukuke ndamene anabweresa secular lifestyle kumene kuja anthu usiya analesa kuvala hijabu anthu I think in 1936 thereabout. So zinthu zinkasintha manga misewu amanga chani ndameza kuti around 1930 chakuti tikuyandikira World War II anapanga haya ma German engineers paja ma Germans anali nthamena mazitsate ma British kuona kuti about kuti timenyane ndi majani ndi ma Germans ndi awaso akapanga haya ma German engineers zitivuta. So anapezeka kuti anamuza Reza Shah uja mphanga ma German engineers wathamangise kuno nyanja. Reza Shah uja atapeza kuti panga haya ma German engineers ndi makani yake anapezeka kuti ma British anamuthamangisako ku Iran kuja anathawira ku South Africa actually ndi kuyikapo mwana wake Muhammad Reza Shah amene anamika ali nzaka 22 ngati munthu oyikidwa ndi ma British kuti apange protect ma oil interests kumene ku Iran. So anapanga rule from that time ndikupezeka kuti kumabwera china Mossadegh aja anena kuti atipange nationalize oil. Before he actually became prime minister anali one of the ones the only one who opposed kunena kuti amapasa 16% from the sales of oil Britain minute and kuti Myers we want 100%. So anapezeka kuti since he was just like a member of parliament amene ankapanga support prime minister ma British anampanga assassinate kuti agenda yawo ichitike. So napezeka kuti mfana atamupa since there was an Iranian parliament napezeka kuti apanga elect prime minister Kandan Mossadegh 1951. So his first issue nali yoti yopanga nationalize oil kuti oil akhale waifeyo samango used ndi ma Russians ndi ma British nzenzo. So zoti ma British sankazikonda zimenezo, you know. So it was about the time that entire Cold War kuti Soviet Union imalemba and America for influence. America imapita maiko through jan Britain kuti yapanga khale capitalist asapite kuchani ku communist ngati Russia ngati for example Singapore anapanga zomwezo kuti khale capitalist, Japan anapanga zomwe, South Korea, you know, North Korea naikanika ntifake panopa imakhanga di opposite komaso in my friends ndi Russia. So terminal I think President Eisenhower ku America. So apazati mfano wa CIA anakakumana ndi wa MI6 ku London. MI6 ngati secret service ya ku England ya ku London komano CIA you know ndi US. So anapeza kumana uzira ku Iran kuli mfano yake Mossadegh mukapanda uchenjera naye akhala mbali ya ma Soviets. So anapanga no their first soft power strategy. They invested about $12 million US ndalama yale, right? Kuti agule anthu kumilitary apesa anthu ndalama zimanga protest against Mossadegh uja, you know. So anapezeka kuti influence number kuchulira faja ndalama 12 million ndalama kuti ndinga lero 12 million is a lot of money. Nthawi imeneyo chama 1951 ndikalikali kwambiri. So anapezeka kuti zinthu zambogwira Shah ujayo anapezeka kuti wadani akumuzira mfana ndi kupanga fire. Ndameza kuti 40 anayendi support ile anthu enieni anakanika kupanga fire mpaka mezera anapanga rise up mpaka Shah uja kuthawa kuchani ku Iran kuchi Allah mfana mena angativuta chonchi. So anapezeka kuti CIA inayesesa ndithu kuti nchose mfana uja anapeza kuti amanga mfana uja ndikupanga charge ndi chani ndi treason for anakana kuchoka from the orders za Shah uja mpaka anameka pa house arrest kumpanga silence for the rest of his life, you know. So anapezeka kuti after zimene zija panayi mfana nakana religious leader amati Khomeini wayambirira wenweni 1963 anayamba kupanga voko iye anali Shia Muslim anali ngati conservative ya apanga interpret chisilamu chija mweni mwokokomeze kunena kuti ayi ma western ideals ayi chanchani. So anapezeka kuti anayamba kukhala voko anthu amankonda chanchani nayenso anapezeka kuti chifukwa mfana uja king uja atabwerera sanapezeka kuti ani mphamvu zambiri anamuthamangisa kucha anamva ku exile. So anakhala ku exile from I think around 63 manager
I think kune Middle East yomweyo koma ankatumiza matepi amanga rekodi matepi yoti yayi we have been oppressed tavutika nthawi yokwana nthawi ino ndi yathu tsopano ma-British atipanga timakhala ngati ndi proxy ma-Russians ma-Germans tiyeneka titenge dziko lathu ngati ifeyo fa kungosangalala machani ndi mashawa so anapanga Ghana influence yambiri anthu ajaso before they were growing sick napeza kuti shawu jaso naye angopanga zinthu zoononga ndalama amangogwisa ntchito ndalama yekha kubwesa anthu ku America kujani ku Iran kuja anapeza kuti pa Americans I think panai rule yoti ma Americans are above the law ku Iran samamangira prosecute as my Iranians were so anatopa naye anthu I think in 1979 pamene anapeza kuti apanga rise up apanga topo wathawako mfana uchi anapeza kuti in place Khomeini uja wabwerano ndi pamene azasandukano Islamic Republic so ali ku exile uja zaka from 63 I think to 79 ankapanga plot kuti kodi ntatendalowa mboma ndikapanga set structure yanji kuti usakhalenso foreign influence so structure imene panopanga ndi kuipasula ija ndito naipanga chifukwa yoti ankadziwa kuti Iran has been exploited for many years that anafuna panga structure yoti atati aphe anthu ambiri chotani ma-top officials koma system isazipange crumble now you see nkhondo ya mpaka ndilitiricha kalekale mpaka panopa ikupitirabe awakanika kwapanga defeat they cannot defeat them chifukwa the system yawo inabwera chifukwa anali anthu okwiya kwambiri chifukwa they were being exploited a lot so that's where we are now. Yep.